Prodi Sarjana Keperawatan tingkat 3B, mahasiswa dari Unisa Bandung. Di sini saya akan mempraktekkan batuk efektif yang bertujuan untuk mengurangi sesak dan mengeluarkan sekret atau sputum. Assalamualaikum Bapak, perkenalkan nama saya Sabrina Mulyawati, mahasiswa Unisa Bandung. Bagaimana keadaan Bapak sekarang? Rasanya seperti sesak, Bu. Sesak ya, kebetulan di sini saya akan memberitahukan Bapak tentang batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengurangi sesak dan mengeluarkan dahak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia, Bu. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Sebelum dilakukannya tindakan, apakah ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Nggak ada, Bu. Kalau gitu, saya siapkan alatnya dulu ya. Bapak sebelum melakukan tindakan, cuci tangan 6 langkah dulu, Pak. Sebelum melakukan tindakan, kita ucapkan bismillah bersama-sama dulu ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak sebelum melakukan tindakan, kita ucapkan bismillah bersama-sama ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak ini punten ya. Bapak boleh dibuka dulu maskernya. Boleh. Bapak ikutin saya ya. Bapak letakkan tangan kanan di dada, tangan kiri di perut. Nanti ambil napas sampai perutnya mengembang. 1, tarik napas, keluarkan lewat mulut. 2, tarik napas, keluarkan lewat mulut. 3, tarik napas, keluarkan dari mulut. Batukan Pak. Sekali lagi. Kumur-kumur Pak. Bapak ininya saya ambil ya. Alhamdulillah Bapak, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak sekarang? Sekarang sudah agak plong, Bu. Alhamdulillah. Karena dahaknya sebagian udah keluar ya Pak. Udah enak. Terima kasih sudah mau bekerja sama dengan saya. Semoga Bapak bisa melakukannya secara mandiri ya Pak ya. Iya, Bu. Semoga Bapak akan sembuh ya. Kalau begitu saya izin pamit dulu. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam, Bu. Jangan lupa pendokumentasian seperti warna dahak, tanggal, dan jam. Mungkin sekian video dari saya. Mohon maaf apabila banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.